Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Didoakan supaya Allah Subhanahu wa taala sentiasa melindungi, memberkati, membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Amin ya rabbal alamin. Bersempena bulan Rabiul Awal, kajian kita malam hari ini berkaitan dengan peristiwa sejarah yang berkaitan dengan bulan Rabiul Awal. Ada Rabiul Awal, ada Rabiul Tsani. Rabi itu maknanya musim bunga. Rabi maknanya musim bunga. Jadi Rabiul Awal musim bunga yang pertama. Rabiul Tsani musim bunga yang kedua. Dahulu bahasa yang kami gunakan bukan musim bunga tapi musim semi. Sama aja lah. Ayat yang kita nak kaji malam hari ini sempena Rabiul Awal. Coba jamaah sekalian buka kitab Al-Qur'annya. Surah Al-Fath, surah yang ke-48. Surah Al-Fath, surah yang ke-48, ayat 29. Ya, surah 48 ayat 29. Sudah, tidak semuanya saya ingin bacakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu adalah utusan Allah.
Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama atau yang menjadi pengikut setia baginda Nabi Muhammad SAW itu ada ciri-ciri dan ada sifat-sifatnya. Kalau tidak punya sifat ini, maknanya ia bukan pengikut sebenar Nabi Muhammad SAW, walaupun mungkin dia mendakwa sebagai pengikut Nabi, cinta Nabi, yang biasa kita dengar laungannya di mana-mana, khasnya sempena bulan Rabiul Awal. Cinta Rasul, pengikut Rasul, sayang Rasul, dan sebagainya. Ya, boleh-boleh sajalah mengaku. Tapi kalau kita mau pengakuan kita ini diterima oleh Allah, bahwa kita ini pengikut setia Nabi, kita mesti mempunyai syarat-syarat berikut ini yang Allah telah sebutkan. Syarat atau ciri yang pertama, asyidda'u 'alal kuffar. Bersikap tegas. Ada yang mempunyai bersikap keras. Tapi saya cenderung mempunyai bersikap tegas. Merah kata merah, biru kata biru. Mereka suka ke tak suka. Bila Allah kata biru, biru. Disukai orang atau tidak, tegas. Alal kufar, ke atas orang-orang kafir. Sikapnya sangat tegas terhadap orang kafir. Tidak ada toleransi, tidak ada tasamu, tolak ansur terhadap perbuatan-perbuatan kufur. Tuh. Sifat kedua, pengikut Nabi Muhammad SAW, yakni ruhama'u bainahum. Mempunyai sikap berkasih sayang serta belas kasihan sesama mereka. Sesama orang mukmin saling sayang menyayangi, kasih mengasihi, mengambil berat, tidak menyakiti. Itu sama Muslim. Sifat yang ketiga, tarahum ruk'an sujada. Engkau, Muhammad, melihat mereka pengikut-pengikut setia engkau itu sentiasa rukuk, sentiasa sujud. Yabtaguna fadlam minallahi wa ridwana. Mereka mencari kurnia daripada Allah dan keridhaannya. Karena seringnya mereka rukuk dan sujud, karena keikhlasan mereka sujud, rukuk dan sujud, simahum, tanda mereka bahwa mereka ini orang sangat ikhlas dalam sujud dan rukuk. Tanda mereka ada tanda, tandanya fi wujuhihim, pada wajah-wajah mereka, min ataris sujud, dari kesan sujud. Dari kesan atau bekas sujud.
Baik, saya baca setakat itu saja karena ini yang akan kita bicarakan. Seperti mana saya katakan tadi, ayat ini penuh dengan pengajaran buat kita. Lebih-lebih lagi biasanya sempena Rabiul Awal orang akan memperingati Maulid Nabi. Terlepas daripada sama ada memperingati Maulid Nabi itu ada perintah atau tidak, itu cerita lain, itu bab lain. Tapi menceritakan sejarah yang perkataan Rasulullah, mengulang kaji pengajaran-pengajaran yang baginda tinggalkan, adalah sesuatu yang amat-amat digalakkan dan terpuji. Tak kira masanya bila. Pagi ke petang ke, Ogos ke, Oktober ke, Syawal ke, Ramadan ke, Maulid ke, atau Rabiul Awal ke, sila. Karena memang sempena bulan Rabiul Awal tidak ada perintah ibadah tertentu untuk kita lakukan. Kalau ada pun, berpuasa sempena hari Isninnya. Bukan pada bulan Rabiul Awal sahaja, tetapi pada bulan apa saja. Hari Isnin dan Khamis ada perintah ibadah daripada Allah kepada kita, yakni berpuasa. Baik. Karena ini bulan Maulid, ya mas sekalian. Jadi saya sedikit cerita apa yang disepakati tentang Maulid, bulan Maulid, tentang Muhammad, dan apa yang diperselisihkan. Orang ingat, biasanya bila sebut Rabiul Awal, yakni hari keputraan Nabi Muhammad SAW. Tidak salah. Tapi yang ingin saya sampaikan di sini yang pertama, tentang masa kelahiran Nabi SAW ini, ada yang dipertikaikan, ada yang disepakati. Contoh, bicara tentang hari kelahiran, ya mas kan paling tidak, yakni tentang tahunnya. Bila? Bulannya, bulan apa? Harinya, hari apa? Tanggalnya, tanggal berapa? Paling tidak ada 4 kan? Kalau kita ingin mengetahui, yakni masa keputraan Nabi ini, kena tahu 4-4 ini. Tahunnya bila, bulan apa, hari apa, tanggalnya berapa. Tentang tahun, jamaah sekalian, boleh dikatakan tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ulama-ulama sejarah. Tidak ada perbezaan pendapat. La khilafa annahu wulida sallallahu alaihi wasallam kana amal fili. Tidak ada perbezaan sama sekali di antara ulama tarikh bahwa tahun kelahiran Nabi SAW itu yakni tahun gajah. Ini tidak ada perbezaan. Betul tentang tahunnya. Tentang tempat kelahiran pun tidak ada perbezaan. Yakni fi Jaufi Makkah.
di tengah-tengah kota Makkah, di Bandar Makkah. Dua, ini yang tak ada perbezaan. Yang ketiga, yang disepakati juga, bulan kelahiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tentang bulan pun tidak ada perbezaan pendapat. Yakni Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diputrakan pada bulan Rabiul Awal. Dah ada 3 yang disepakati. Ya. Tahunnya tahun gajah, tempatnya di Makkah, bulannya Rabiul Awal. Sepakat. Yang keempat tentang harinya. Hari apa? Ulama sejarah semua sekata bahwa hari kelahiran Nabi ini hari Isnin. Selari dengan hadis Nabi dalam riwayat Muslim dari Abi Qatadah Al-Ansari, ketika baginda Nabi ditanya su'ilan Nabi SAW an saumil Isnin. Nabi ditanya tentang puasa hari Isnin. Ya Rasul, macam mana puasa hari Isnin tu? Kedudukan dia. Baginda menjawab, Dzaka yaumun wulidtu fi. Oh, hari Isnin itu hari aku dilahirkan, kata Nabi. Itu hadis Muslim. Wa yauma buistu. Hari Isnin juga hari aku dilantik, diangkat, dibangkitkan oleh Allah sebagai utusannya. Jadi kalau dalam bahasa sekarang, hari petabalan Nabi menjadi Nabi itu hari Isnin. Sama dengan hari lahirnya. Ai unzila alayya fi. Yani hari di mana aku diturunkan kepadaku wahyu Allah yang pertama. Ini tidak ada perbezaan pendapat. Tahun, tempat, bulan, dan hari. Tinggal satu, tarikh. Nah, inilah. Tanggal berapa? Di sinilah ulama berbeza pendapat. Contoh umpamanya, ada yang berpendapat bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini dilahirkan, yakni tanggal 2 Rabiul Awal. Ada yang berpendapat itu. Tanggal 2 Rabiul Awal. Bahkan Ibnu Katsir menyatakan ada satu riwayat Nabi dilahirkan pada tanggal yang ke-19 Rabiul Awal. 2 ada, 19 pun ada. Dan ada juga yang mengatakan Nabi dilahirkan itu pada hari yang ke-8 Rabiul Awal. 8. Sehingga ini ada Ibnu Katsir yang kata ini dalam apa yang mengutip dalam sirahnya. Dalam sirah nabawiyahnya. Bahkan ada yang berpendapat. Saya hanya mengatakan ada yang berpendapat Nabi dilahirkan pada tanggal 20 awal. 20. Di samping tentunya ada yang berpendapat
Dalam riwayat Ibnu Syaibah dalam musannifnya, Jabir dan juga Ibnu Abbas, baginda ini dilahirkan pada tanggal 12 Rabiul Awal. Ada yang kata itu. Dan ini dikatakan yang masyhur. Tetapi, ada tetapinya. Setelah pengkaji-pengkaji sejarah, contoh saya bacakan ya. Waqad haqqaqa al-marhum Muhammad Basha al-Falaki. Seorang ahli falak. Juga seorang ahli geografi. Dan juga seorang researcher. Pakar kajian. Namanya Mahmud Basha al-Falaki. Juga seorang penulis bahwa Nabi SAW ini lahir berdasarkan kiraan falak beliau setelah ditelusuri. Nabi lahir pada pagi hari Isnin pada tanggal 9 Rabiul Awal bertepatan tanggal yang ke-20 April tahun 571 Masehi. Kita selalu menyebut bila Nabi lahirkan, tahun gajah 571 Masehi. Menurut pengkaji sejarah sekaligus ahli falak Mahmud Basha, tarikh yang boleh dipercayai dan dipertanggungjawabkan, kata beliau, tarikh kelahiran Nabi ini pada tanggal 9 Rabiul Awal, hari Isnin, bertepatan 20 April tahun 571 Masehi. Ringkas kata, walaupun ulama sejarah sepakat tentang kelahiran Nabi, tentang tahunnya sepakat, tempatnya sepakat, bulannya sepakat, harinya sepakat, tapi tarikhnya tidak ada kesepakatan. Dan menariknya daripada pendapat-pendapat tadi, ada yang kata 2, 8, 9, 12, 20. Menurut kajian ilmiah yang boleh dipertanggungjawabkan, tanggal 9-nya. Hanya tidak popular. Saya hanya ingin memberitahu pada jamaah sekalian, sidang jamaah, bahwa tentang 12 Rabiul Awal dipercayai sebagai hari kelahiran Nabi ini bukanlah hari yang disepakati. Itu saja. Sebab yang disepakati 4 tadi. Ini penting karena bila Nabi menyuruh kita berpuasa sempena kelahirannya, maka puasalah sunnah sempena kelahiran Nabi, yakni hari Isninnya. Bukan 12 Rabiul Awalnya. Ke sana hukumnya. Jika katakanlah, tak kiralah asal hari Isnin, itulah hari kelahiran Nabi. Tak kira hari Isnin itu tanggal 1 ke, 2 ke, 3 ke, 20 ke, 25 tak kisah. Asal hari Isninnya. Jika kita mau niat puasa sempena kelahiran Nabi. Sempena Isninnya. Sebab kalau sempena tarikhnya, ini susah sikit. Katalah kita percaya, ini 12 Rabiul Awal, kita sunat puasa kerana hari kelahiran Nabi. Kan jadi lemah. Hujahnya menjadi lemah. Karena 12 itu tidak disepakati.
Itu maksudnya kalau kita hendak mengamalkan puasa sunnah dan dapat pahala, karena ini adalah ibadah, pastikan puasa sunat kita sempena kelahiran Nabi itu dengan hari kelahiran, bukan tarikh kelahirannya. Bisa kan? Bermakna setiap minggunya kita puasa. Kalau sempena tarikhnya kan setahun sekali nanti. Setahun sekali. Dan setahun sekali itu pun belum tentu tepat. Katalah kita memilih 9.000 bulan, memilih 2.000 bulan. Kurang tepat. Walaupun ada pada begitu. Memilih 12, masih kurang tepat. Walaupun ada yang berpendapat 12 hari kelahiran Nabi. 20, kurang tepat juga. Hanya dari segi pertanggungjawaban ilmiah, menurut kajian ilmiah, berdasarkan ilmu falak, hari tarikh lahirnya Nabi itu 9 Rabiul Awal pagi Isnin, bersamaan dengan 20 April 571. Poin pertama. Poin pertama. Ini sekadar pengetahuan ya mas sekalian ya. Agar kita ya taknalah dalam perkara-perkara ini. Walaupun perbezaan itu tidak harus dibesar-besarkan. Kan kita sudah sekata sepakat dalam 4 perkara. Tahunnya, bulannya, tempatnya, harinya sudah sepakat. Ya sudah. Hanya, tadi katakan, kalau kita nak puasa sempena kelahiran Nabi, pastikan puasanya sempena Isninnya, bukan sempena tarikhnya. Itu saja. Karena tentang tarikh diperselisihkan. Oke, satu. Baik, kembali kepada ayat ini. Mari kita kaji. Pertama, Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada seluruh umat manusia bahwa Muhammad itu adalah utusan Allah. Muhammadur Rasulullah. Sebelumnya saya ingin sampaikan sedikit tentang pencerahan berkaitan dengan nama Muhammad. Pakar sejarah Al-Syaikh As-Salihi di dalam kitabnya Subulul Huda war Rasyad. Nama kitabnya Subulul Huda war Rasyad. Mengutip riwayat Imam Baihaqi bahwasanya anahu lama kana yaumus sabi' min wiladihi wiladati Rasulullah SAW dzabaka anhu jadduhu wada Quraisan. Bahwasanya pada hari ke-7 kelahiran Nabi SAW, hari yang ke-7 ya, atuk Nabi yang bernama Abdul Muttalib menyembelih binatang, kambing. Lalu memanggil orang-orang Quraisy jamu makan. Falamma akalu, tatkala orang Quraisy pun dah makan kenyang, habis kenduri besar lah Abdul Muttalib. Orang Quraisy bertanya, "Ya Abdul Muttalib, ma sammaitahu?" Wahai Abdul Muttalib, apa nama yang kau berikan pada cucumu itu? Ingat ya, Nabi lahir sudah tidak punya ayah, yatim.
Maka yang merasa berkewajipan menguruskannya, ya atuknya lah. Ayah dah tak ada, atuk lah. Takkan pakcik, atuk dahulu. Semua orang Keres tanya, Abdul Muttalib, kau pemimpin kami. Kau sebelah ini sempena kelahiran cucumu. Apa nama cucumu tu? Qal Abdul Muttalib kata, Samaituhu Muhammadan. Aku namakan cucuku ini Muhammad. Terkejut tu orang Quraisy. Muhammad? Iya, aku namakan ia Muhammad. Apa kata orang Quraisy? Lima raghibta an asma'i ahli baitihi. Abdul Muttalib. Kenapa engkau ni macam tak suka? Tidak menyukai nama-nama ahli keluarganya. Nama Muhammad ni pelik. Orang tak pernah gunakan, selama ni tak ada orang bernama Muhammad. Pelik bunyi dia. Dalam telinga orang-orang Quraisy, Muhammad tu bunyi dia tu pelik. Apalagi jadikan nama baby. Peliklah Abdul Muttalib. Ini bukan kebiasaan kita. Dan juga bukan kebiasaan ahli keluarga kau. Kenapa engkau bagi nama Muhammad? Kata Abdul Muttalib, aradtu ayahmadahullahu fis sama' wa khalquhu fil ardi. Iya. Aku namakan dengan satu nama yang tidak ada orang punya nama. Seperti itu sebelumnya. Karena aku mau. Aku berharap Tuhan yang ada di langit, malaikat yang ada di langit, memujinya. Dan makhluk yang akan di bumi, yang ada di bumi pun akan memujinya. Muhammad maknanya yang banyak dipuji. Aku mau penduduk langit dan penduduk bumi memujinya nanti bila besar. Ingat, Abdul Muttalib ini memeluk agama Nabi Ibrahim. Jadi bukan penyembah patung. Itulah nama yang diberikan oleh Abdul Muttalib. Dan Masya Allah, cita-cita serta keinginan Abdul Muttalib dikabul oleh Allah. Bayi yang diberi nama dengan nama yang pelik, menurut orang kafir Quraisy waktu itu, benar-benar setelah dewasa, dari kanak-kanak lagi, sudah sering mendapatkan pujian daripada orang-orang, dari kawan sebayanya, daripada orang dewasa, karena sifatnya yang mulia, budi pekerti yang luhur, ketinggian sopan santunnya, lebih-lebih lagi setelah dibangkitkan oleh Allah menjadi utusannya. Itulah Muhammad. Rasulullah. Allah bagi gelar Rasulullah. Li'annana arahna Muhammadan awalan qabla ikuna Muhammad. Ayakuna Rasulullah. Ya, karena orang kafir Quraisy masa itu kenal Muhammad sebagai Muhammad sebelum Rasulullah. Mereka pakai Muhammad. Itu ya. Ini Muhammad. Setelah punya anak, hasil perkawinan dengan Khadijah Al-Kubra, namanya Qasim. Nabi kan nama Qasim, anak lakinya, walaupun meninggal waktu kecil. Orang Arab panggil Abul Qasim. Ada yang panggil Muhammad, ada yang panggil Abul Qasim. Tapi lebih terkenal dengan panggilan Abul Qasim. Abul Qasim itu sudah melekat. Oh, Abu Qasim. Dan memang begitulah cara orang Arab memanggil orang. Dipanggil dengan nama anaknya bagi yang sudah punya anak. Bagi yang belum punya anak, ya dipanggil namanya lah. Muhammad, kemana? Muhammad, mana? Bila dah punya anak, anaknya pula diberi nama Qasim, Abul Qasim.
Itu sebelum dilantik jadi Rasul. Begitu oleh Allah SWT dilantik jadi Rasul, tidak lagi ada seorang pun yang dibenarkan oleh Allah memanggil Muhammad dengan Muhammad, memanggil Muhammad dengan Ibnu Abdillah, memanggil Muhammad dengan Abul Qasim. Kamu mesti panggil dia ya Rasulullah. Sebab Muhammad itu Rasulullah. Itu dalam ayat yang lain. Tidak lagi Allah beri kebenaran pada siapapun. Kepada anak-anaknya, tak boleh panggil ayahku. Tak boleh. Ya Rasulullah. Kepada istri-istri baginda masa ayahnya, tak boleh panggil wahai suami kekasihku. Tak boleh. Ya Rasulullah. Aisyah radhiyallahu panggil ya Rasulullah. Tak akan wahai suamiku. Tak boleh. Anaknya tak boleh panggil bapakku. Ya Rasulullah. Abu Bakar, Umar, Pak Bertua. Tak boleh panggil, hai anak menantuku. Tak boleh. Ya Rasulullah. Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, menantunya. Tak boleh panggil, wahai Pak Mertuaku. Tak boleh. Mesti, ya Rasulullah. Allah sendiri pun tak pernah panggil, ya Muhammad. Nabi-nabi selain Nabi Muhammad SAW dipanggil namanya, ya Adam. Dalam Al-Quran banyak. Ya Adam, ya Nuh, ya Idris, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa. Tapi bila nak panggil Rasul yang terakhir, ya ayuhar Rasul, atau ya ayuhan Nabi. Begitulah mulia Rasulullah. Apa pengajaran yang boleh kita ambil? Sebagai umat Nabi Muhammad SAW, jangan panggil Nabi Muhammad dengan panggilan macam kita panggil saudara kita. Mesti sebut Rasulullah. Ditambah pula kata Nabi, al-bakhilu man zukirtu indahu walam yusalli alayya. Tengok. Orang yang lokek dan bakhil itu, yakni orang yang apabila namaku disebutkan, dia tidak bersalawat pada aku. Artinya, kita bukan sekadar tidak boleh sebut Muhammad saja, tapi Muhammad Rasulullah. Mesti Rasulullah SAW. Dan disuruh bersalawat kepadanya. Dahulu, dahulu ketika Nabi Muhammad Rasulullah SAW kena macam tu. Tak boleh kita sebut. Kita pernah tengok macam mana Muhammad pernah bersabda. Tak boleh. Panggil isteri-isteri baginda pun tidak boleh namanya semata-mata. Tapi sekarang ramai orang pun cakap macam tu. Tanpa disedari. Tuan dan puan-puan. Dahulu ketika Aisyah jumpa Hafsah, tengok Aisyah mana dia ingat. Hafsah mana dia ingat. Jelas benar-benar ini perbuatan yang kurang sopan. Panggil istri Nabi jangan macam tu. Kena kata dahulu Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, paling tidak. Dahulu Hafsah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Bukan. Dulu ketika Hafsah jumpa Aisyah, dia burak. Masya Allah. Aisyah pernah cerita. Masya Allah. Tak sopan tu jamaah sekalian. Jadi mengikuti sunnah Nabi ini juga memuliakannya. Memuliakan Rasulullah SAW bukan sekadar buat yang disuruh mengikutinya, mematuhinya, tapi juga cara memanggilnya pun. Cara memanggil keluarganya berbeza. Itu bukti sayang kita. Minta maaf sekali, minta maaf ya.
Ada di antara jamaah yang berani, katalah, di depan orang ramai. Di depan halayak ramai, di depan orang awam, masyarakat umum. Minta maaf, saya minta maaf jika ada contoh. Lah. Panggil, katalah, Permaisuri Agung. Sebut dengan nama saja. Tidak disebut, dahulu Kepala Duli Yang Mulia, Raja Permaisuri Agung. Itu tadi, sebut aja namanya. Berani. Di hadapan orang ramai. Saya yakin ramai yang tak puas hati. Kalau kita ada jawatan mungkin dibuang kerja. Itu baru memanggil istri yang dipertuan permaisuri. Itu pun kita merasa tidak sopan. Memanggil hanya dengan menyebut namanya tanpa menyebut bersama kedudukannya. Ini apatah lagi istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hanya disebut namanya. Dulu Aisyah pernah kata. Dulu istri Nabi Khadijah. Allahu Akbar. Jangan. Paham ya? Ini. Sebab begitu Allah melantik Nabi Muhammad SAW, Muhammad bin Abdullah menjadi Rasulnya, Allah tidak benarkan siapapun orang yang mengaku umat baginda memanggilnya dengan namanya semata. Siapapun, termasuk keluarga baginda, mesti dengan panggilan Rasulullah. Masya Allah. Rasulullah. Dan itu pujian. Muhammad Rasulullah SAW. Itu pujian. Itu salah satu pujian terbesar. Sebab kalau saya Muhammad saja katalah, kan macam ada Muhammad mana tu, Muhammad kedai kopi itu Muhammad toke restoran, Muhammad jual kain, Muhammad toke, itu Muhammad driver taksi, ada. Tapi kalau Muhammad Rasulullah, masalah itu pujian tertinggi itu. Utusan Allah. Ditambah lagi sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut Rasulullah, maknanya kita akan melihat sosok Muhammad Rasulullah ini ikutan. Karena semua yang baginda ucapkan, semua yang baginda perbuat, semua yang baginda persetujui, termasuk semua yang baginda tak suka, itu semua di bawah bimbingan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila Nabi Muhammad menyuruh kita umpamanya buat ini, itu maknanya suruhan daripada Allah. Kita wajib buat. Bila Rasulullah SAW melarang kita, itu larangan Allah. Sebab tidak mungkin Nabi Muhammad SAW menyuruh kita melakukan buat sesuatu yang bercanggah dengan surah Allah. Tidak mungkin. Beza dengan arahan Muhammad, si Pak Mat, Tok Mat, orang lain lah. Itu bukan suruhan Allah. Rasakan ada rasa hormat seperti itu. Jadi benar-benar bertuah. Punya vision yang sangat jauh. Abdul Muttalib bin Hashim. Ketika memilih nama kalimat Muhammad menjadi nama cucunya. Beliau memberitahu, aku mau cucuku ini menjadi orang yang dipuji. Bukan hanya oleh makhluk bumi, tapi juga makhluk yang ada di langit. Dan memang betul jemaah, perbuatannya terpuji. Ini saya baru cerita kalimat Muhammad ni ya. Rahsia penamaan Muhammad yang diberikan oleh Abdul Muttalib itu. Baik, saya bacakan satu sirah. Bagaimana terpuji Nabi? Adakah Nabi ini Muhammad SAW ini terpuji ketika dah di Nabi, atau baginda sebenarnya terpuji semenjak zaman kanak-kanak? Rupanya semenjak dari zaman kanak-kanak pun
kepribadian Nabi ini betul-betul terpuji. Tidak ada yang tercela. Tidak ada yang tercela. Qad ajma'u ala dzalika. Faqad kanat siyaratuhu wa madihi bainahum yadulu ala hadhihi sifat. Adalah perjalanan hidup baginda Rasulullah SAW dan masa silam baginda di antara kaumnya, khasnya di antara kanak-kanak yang sezaman, seumur dengan baginda, menunjukkan sifat Muhammad ini. Orang yang benar-benar berbeza dengan generasi sebayanya. Waqad ajma'u ala dzalika hatta qabla risalah. Ulama sirah telah sekata tentang itu. Sebelum pun baginda dilantik menjadi utusan Allah. Wa kanu yarawna fi tufulatihi annahu lam yusab bi syai'in min lauthati tufulah wala wiha wala biha. Pakar sejarah sekata, mereka lihat, meyakini bahwa pada zaman remaja, zaman kanak-kanak bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah berlaku sesuatu yang tak terpuji, yang tercela. Seperti mana yang biasa menimpa zaman kanak-kanak. Main ke lago, ke mana yang sia-sia. Tak ada. Ra'au anau kana yar'al ghanam. Wa kana misluhu min fatayat. Alladhi min fityan. Alladhina yar'auna ghanam fil badiyah. Sebagaimana kanak-kanak yang sebaya dengan baginda mengembala kambing di Makkah, campur baur dengan Arab Badui. Yanziluna bilail ila Makkah yahduruna syahratil lahun. Bila malam hari, kanak-kanak yang siangnya bekerja ini ingin hiburan malam hari, datang ke pekan di Makkah, nak melihat pertunjukan, tontonan, nyanyi-nyanyi, tari-tarian, syair-syair. Itulah hiburan orang dahulu, orang kafir Quraisy. Ya, kanak-kanak pastilah suka menonton malam hari, siang bekerja. Amma huwa faqad faqara maratan fi anjal mahum. Adapun bagi Nabi SAW melihat kawan sepekerjanya siang hari, ini masih kanak-kanak nih. Mulai baginda sudah mulai berpikir, iya ya, aku rasa-rasanya nak ikut mereka malam nanti untuk menonton pertunjukan atau tidak. Rasa-rasa seronok kalau menonton. Ya, namanya kanak-kanak, budak. Akhirnya Nabi, yang waktu belum jadi Nabi ya, Muhammad kecil dipanggil. Jadi Muhammad kecil, kanak-kanak, remaja. Mengambil keputusan ingin pergi bersama-sama kawan yang punya profesi sama penggembala kambing, nonton pertunjukan, nyanyi-nyanyi, tarian. Nah, itu hiburan orang Quraisy. Ya, mungkin tarian gelek lah. Falamma dhaba maum ila hunaka akhadahu lin-naum. Sesampai di pertunjukan itu, tempat pertunjukan itu, belum pun pertunjukan tontonan itu bermula, Nabi sudah mengantuk. Ngantuk, akhirnya tertidur. Selama berlangsungnya pertunjukan, Nabi tidur. Jadi tak tengok apa-apa karena tertidur. Falam yastagid ila bada'an al samir. Tapi tidak terjaga kecuali selepas pertunjukan itu habis, selesai. Ini kisah dalam sirah. Faka'anna Allah asab wa nazawu sama basaru ayyasma'u ya rasya'in min hadha. Ini seakan-akan bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala melindungi penglihatan Nabi daripada melihat sesuatu yang tidak layak baginya. Allah Subhanahu wa taala melindungi telinga Nabi daripada mendengar suara-suara yang tak layak baginya.
Orang lain biar dengar. Wah, wah. Tapi ini bayi, ini budak. Tidak. Namanya Muhammad. Tak layak. Itu belum jadi nabi. Sudah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amma rafaqatu faqat ta'ajjabu lanhum la yarahu bainahum. Lidzalika asbaha ma'munan indahum. Kawan-kawan yang lain pun bingung, mana ni? Kata dia ikut kita. Mana tak ikut sama-sama gelak-gelak, seronok-seronok. Mungkin ikut menari-nari. Mana? Ya macam mana Nabi nak menari-nari? Nabi tidur. Masya Allah. Begitu jamaah sekalian. Jadi pendengaran, penglihatan, pergaulan betul-betul baginda Nabi ini terjaga, dipelihara oleh Allah semenjak zaman kanak-kanaknya. Ya, zaman kanak-kanaknya. Wa fi yaumin min ayyam istama sibyan li hamli hajat taqil yal'abun. Suatu hari seperti kebiasaan kanak-kanak yang seumur dengannya, main-main lah. Main sana kejar mengejar dan ingin angkat batu sebagai permainan. Batu tu agak berat. Falamma takun alim samaru thiabahum hatta la haja fi aqtafihim. Karena batu yang diangkat itu berat untuk ukuran kanak-kanak, diangkat sudah di lomba pikul batu atau apalah. Sehingga untuk membolehkan ia bertergas, disilalah kainnya, bajunya diangkat tinggi-tinggi, gitu. Nabi pun ikut sama main-main, main batu itulah, angkat batu lari. Tapi Masya Allah, wa kana Rasul SAW fa'amsal bi taubihi wa arada ayaf'ala. Nabi ingin mengangkat batu itu berat, lalu ingin diletakkan di kainnya, diangkatnya itu dia tersela lah. Kakinya nampak sebab untuk angkat batu dengan kain. Masya Allah. Fasami'a sautan yakulahu. Nabi seakan-akan mendengar suara. Tah dari mana datangnya. Tak tahu siapa yang bersuara. Tak tahu dari mana datangnya. Tapi Nabi dapat mendengarnya. Sama ada mendengar dengan telinganya atau telinga-telinga hatinya. Auratuka ya Muhammad. Auratuka ya Muhammad. Muhammad, jaga. Aurat kamu jaga. Jangan. Tengok. Yang lain namanya budak-budak. Ya, berbatu dengan salah buka kaki sampai ke perut. Namanya budak-budak. Tapi ketika Nabi nak melakukan perbuatan macam juga, tiba-tiba ada suara menegurnya. Jaga Muhammad, aurat, jangan buka. Fakana wal wahid alladhi lam yaksib an. Dan Muhammad kecil, yang masih kanak-kanak, satu-satunya seorang kanak-kanak yang tak pernah mendedahkan auratnya. Itu kanak-kanak. Dewasa jangan ini bayangkan jadi nabi lagi lah. Ini bukti ismah. Bukti terpelihara dan dijaganya Rasul daripada perbuatan yang tak layak baginya. Ingat, bermakna Allah sudah mempersiapkan baginda Muhammad SAW untuk suatu saat bila tiba masa dilantik jadi utusannya, bahkan Nabi Allah yang terakhir, Allah telah persiapkan kepribadinya semenjak zaman kanak-kanak. Ini contoh. Ini contoh. Sejarah mencatatnya. Kebijaksanaannya sudah terselah ketika jamaah boleh baca sejarah yang banyak tentang sirah Nabi. Orang kafir Quraisy bergaduh, bahkan boleh berperang hingga berbunuh. Berebut nak meletakkan Hajar Aswad. Ketika Ka'bah runtuh, lalu dipilih semula, siap tinggal
meletakkan Hajar di tempatnya. Gaduh mereka. Sebagai mereka, siapa yang punya kesempatan meletakkan Hajar di tempatnya, orang itu paling mulia di kalangan mereka. Lalu dia kan undian. Kalau macam ini tak jadilah semua nak. Siapa benda itu satu, undi aja lah. Siapa dapat undi, nanti yang berhak. Undi punya undi, Nabi Muhammad SAW. Yang waktu itu belum jadi Nabi. Baru bergelar Muhammad. Orang lain panggil Abul Qasim. Abul Qasim yang dapat. Apakah Nabi tamak? Angkat sendiri batu itu, lalu telak? Tak. Nabi bentang kain. Setiap ketua suku suruh pegang di hujung kain. Nabi letakkan Hajar Aswad di atas kain itu. Lalu mereka mengangkat sama-sama. Setelah dekat dengan tempatnya, Nabi ada letakkan. Sesuatu pertengkaran hampir terjadi. Pergaduhan saling bunuh hampir berlaku. Tapi dapat dielak berkat kebijaksanaan seorang yang waktu itu masih dipanggil Abul Qasim. Sungguh pun Marhaka Jalih ini terkenal pembohong, penipu, pendusta, tidak jujur, tidak amanah, tidak punya integriti. Mereka dengan hati terbuka memberi gelaran kepada seorang yang bernama Abul Qasim sebagai Al-Amin. Bayangkan. Orang jahiliyah ini suka bohong. Dengan sukarela memberikan gelar Al-Amin. Orang yang paling dapat dipercayai. Punya integriti yang tak diragui. Kepada seorang di antara mereka bernama Abul Qasim saat itu. Coba. Dan Nabi tak minta. Itu kerelaan mereka. Maksudnya, ya sekalian, bermaknanya. Kita ulangi. Daripada sebelum Nabi jadi Nabi, daripada zaman kanak remaja, sudah ada tanda-tanda nampak sungguh penjagaan, pemeliharaan Allah terhadap kepribadian Rasulullah SAW. Semua tindakannya terpuji sesuai dengan namanya Muhammad. Makbul cita-cita dan harapan Abdul Muttalib. Seorang atuk yang bijaksana, punya vision yang luar biasa. Dan beliau waktu itu menjadi ketua orang Quraisy paling disegani. Ketika tentera Abrahah datang ke Mekah nak merusak Ka'bah, kan Abdul Muttalib jadi ketuanya. Dan pada tahun itu jugalah cucunya yang dilahir. Subhanallah. Belum lagi darah keturunannya, nasabnya. Nabi ini benar-benar punya nasab yang mulia. Garis keturunannya, silsilahnya. Susur galur keluarganya. Semua orang-orang yang baik. Baginda pernah bersabda, lam yaltaqi abawaya fisifah. Kedua ibu bapakku tidak pernah terlibat dalam perbuatan curang, mungkar, keji. Sebagian orang-orang kafir Quraisy biasa itu minta maaf, melakukan hubungan laki perempuan tanpa ikatan nikah. Itu biasa orang Quraisy. Nabi kata, kedua ibu aku bebas dari perbuatan itu. Lam yazalillah azza wa jalla yunakkiluni min aslabin tayyibah ila arhamin tahirah sofian muhaddabah. Allah subhanahu wa ta'ala memindahkan diriku
daripada tulang rusuk sulbi lelaki yang baik dipindahkan kepada rahim perempuan yang suci, lagi bersih. Nabi sendiri mengistiharkan siapa dirinya. Darah keturunannya adalah keturunan orang yang mulia dan terpuji. Ini Muhammad yang dikenal sebelum ia bergelar Rasulullah. Kalau Muhammad sebelum bergelar Rasulullah pun semuanya sudah mendapat pujian, sanjungan, terpercaya oleh masyarakat, sekarang tambah gelarannya Rasulullah. Maknanya makamnya makin tinggi. Sayangnya, malangnya, orang-orang yang dahulu memuji Muhammad ketika masih bergelar Muhammad, meyakini, mempercayai Abul Qasim ketika masih dipanggil Abul Qasim, memberi gelaran Al-Amin, orang yang paling dipercaya. Setelah Muhammad mendapat gelar Rasulullah, menyampaikan wahyu Allah, orang-orang inilah orang-orang pertama yang menolak ajarannya. Pelik tak pelik? Dahulu memberi gelaran pada Nabi Al-Amin. Sekarang ketika Nabi menjadi utusan Allah menyampaikan wahyu Allah, mereka panggil apa? Pada Rasulullah. Dia itu gila katanya. Majnun. Dia itu pembohong. Dia itu bomoh. Kahin. Dia itu ahli sihir. Allahu Akbar. Macam boleh semudah itu ya? Inilah jemaah sekalian. Perangai manusia bila hati tertutup. Bila apa yang dilakukan oleh Muhammad ketika masih bergelar Muhammad, bila apa yang dikatakan oleh Abul Qasim ketika mereka masih panggil Abul Qasim, itu tidak merugikan mereka, mereka tidak merasa dirugikan, tidak terancam kedudukannya, mereka akui, oh dia orang baik, dia baik. Kenapa baik? Ya karena apa yang dia lakukan itu tidak merugikan mereka. Setelah Nabi menyampaikan wahyu Allah, yang bagi mereka wahyu yang dilakukan oleh Nabi ini merugikan mereka, bercanggah dengan mereka. Tiba-tiba gelaran yang mereka berikan pada Nabi itu dilucurkan oleh mereka, ditukar daripada Al-Amin menjadi pembohong. Itulah watak manusia yang sesat. Minta maaf dalam bahasa lebih umum, ciri orang tidak jujur dan tidak lurus jalannya, dia menyukai orang bila orang yang disukai itu tidak merugikan dirinya, bahkan menguntungkannya sesuai dengan kehendaknya. Tapi bila orang disukai ini tiba menyampaikan pendapat yang bercanggah dengan pendapatnya, yang punya ajaran berbeza dengan ajarannya, dianggap si ancaman, maka orang selama dicintai bertukar menjadi orang yang paling dibenci. Dia itu pembohong. Maklum, orang itu dianggap merugikannya. Kalau orang itu dianggap sudah menguntungkannya, sesuai dengan perintahannya, oh itu kawan kita, oh itu. Ingat, sifat ini sangat bahaya, karena itu warisan jahiliyah. Sekarang kita memperingati Nabi kita Muhammad SAW. Tolong baca sejarah ini. Ada atau tidak ada dalam diri orang-orang Islam akhir zaman ini menyukai saudaranya yang Muslim, suka hanya karena punya kepentingan, persamaan kepentingan. Tapi kalau berbeza kepentingannya, saudara mukmin pun menjadi musuhnya. Semua yang dikatakan olehnya dianggap bohong belaka. Semua kebaikannya hilang seketika. Semua keburukannya kelihatan segalanya. Maklum,
sudah berbeza kepentingan. Tapi kalau sudah sama kepentingannya, wah, semua baik belaka. Tolong sikap seperti ini tidak boleh ada pada pengikut setia Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita sudah berikrar mencintai Nabi. Kita sudah berikrar mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi adakah perangai-perangai seperti ini akan terus kita kekalkan? Itu pertanyaan. Sebagai orang Muslim, tak kira apa bangsanya, apa warna kulitnya, asal ia Muslim, wajib merasa bersalah jika menyalahi akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Apapun bangsanya, asal ia Muslim. Paham ya? Itu poinnya. Itu poinnya. Dan bicara tentang sahabat memang tak akan habislah, panjang lah. Itu Rasulullah. Sekarang kita lihat diri kita. Kan kita sudah berikrarkan diri. Kita ini pengikut, pecinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa tandanya? Berdasarkan ayat ini, tandanya pada waladina amanu, waladina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama, orang-orang yang bersamanya, mana bersama Rasulullah lah. Tandanya apa yang pertama? Asyidda'u 'alal kuffar. Allahu Akbar. Yang pertama, asyidda 'alal kuffar. Bersikap tegas terhadap orang-orang kafir. Tidak memberikan tolak ansur terhadap perbuatan-perbuatan kufur yang menyanggahi, menyalahi syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ciri orang pengikut Nabi. Mencontohi pribadi dan sifat Nabi. Nabi orang sangat tegas kepada orang-orang atau orang kafir atau perbuatan kufur. Tidak diberi tolak ansur. Ingat, Nabi orang yang sangat penyayang. Ya. Nabi orang yang sangat pengasih. Betul. Baik budinya. Ya. Hatinya lembut. Penuh kemesraan kepada sesama muslim. Betul. Tapi dalam hal agama aja masih, bila agama kata merah, Nabi akan kata merah pada siapapun. Tak peduli. Orang nanti akan memusuhinya ke, tak musuhinya ke, melari meninggalkannya ke, mengutuknya ke. Bila agama kata merah, Nabi tetap akan kata merah. Nabi tidak akan tukar. Ini ketegasan. Izinkan saya menyampaikan satu hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadis ini bersumber daripada Aisyah As-Siddiqah binti As-Siddiq Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Ceritanya begini. Anna Quraisyan ahammahum Sa'nul Mahzumiyah allati saraqat. Pada suatu hari, orang-orang Quraisy ini merasa risau, sedih, dikarenakan perbuatan yang telah telanjur dilakukan oleh perempuan bangsawan dari suku kaum Mahzumiyah. Perempuan bangsawan. Kaum Mahzumiyah telah mencuri. Jadi bangsa mereka, bangsawan ini rasa, itu mana nih?
Ada pula di antara kita, kita ini orang-orang yang bangsawan, orang yang terdidik, orang yang terhormat, orang punya image yang sangat tinggi dalam masyarakat, tapi mencuri pula. Sedih mereka. Faqalu, lalu mereka bermusyawarah. Setelah musyawarah panjang sama mereka, keputusan yang mereka ambil, sepakati, mereka kata apa? Man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang ada di antara kita ini yang boleh berjumpa Muhammad Rasulullah. Mereka ini sudah Islam ya, yang boleh berjumpa dengan Muhammad Rasulullah. Bincanglah dengan Rasulullah. Janganlah uang yang mencuri di kalangan kita ini dihukum. Kita ini orang bangsawan. Ini golongan atas. Kalaulah ada di antara kita uang yang saling dihukum, ini mencuri kan? Hukumnya potong tangan, habis kita mana nak letak, kat mana kita nak letak harga diri kita, hancur hati kita. Apa kata orang-orang paria? Sebab itu kaum Mahzumiyah ni orang sangat-sangat mementingkan kedudukan kasta, dan itulah sifat jahiliyah. Kaum ini berkasta berapin. Mana boleh, malu kita. Coba kita lantik siapa yang boleh, yang berani jumpa Rasulullah, agar salah seorang pencuri di antara kita ini dibebaskanlah. Janganlah dihukum. Janganlah dikenakan undang-undang. Kita orang besar. Uang belia. Faqalu wa man yastari alaihi illa Usama bin Zaid hibbu Rasul sallallahu alaihi wasallam faqallamahu Usama. Menurut kita, tak ada siapapun yang berani jumpa Rasul kecuali seorang aja. Namanya Usamah bin Zaid. Anak pada Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah ni anak angkat Nabi. Usamah anak Zaid, ya cucu angkatlah. Dan itu orang yang sangat disayangi oleh Rasulullah. Namanya Usamah bin Zaid. Walaupun baru belasan tahun. Coba kita rayu, kita bujuk Zaid agar jumpa Rasulullah. Bincanglah tentang kes ni. Kaum kita yang mencuri ni, janganlah dihukum. Lepaskanlah. Minta pada Nabi, lepaskanlah. Atau beli hukuman yang ringan. Usamah dibujuk. Akhirnya Usamah pergi jumpa Rasulullah SAW. Bincang. Ya Rasulullah, kami ini diutus oleh suku kaum Bani Makhzumiyah, bangsawan. Di antara mereka, seperti yang kau tahu, ya Rasul mencuri. Orang mencuri ada hukumannya gini. Kalau bolehlah ya Rasul, aku mohonlah belas kasihan engkau ya Rasul. Bebaskan sajalah mereka ini. Janganlah dihukum. Memang mereka salah. Tapi janganlah dihukum. Kalau mereka hukum dulu, habislah harga diri mereka. Mana mereka nak letak muka. Mungkin begitulah rayuannya. Apa jawab Rasulullah? Walaupun yang datang ini orang sangat disayangi. Namanya Usama. Tapi ini bab agama. Ini hukum Allah, bukan hukum Nabi. Ini hukum Islam, bukan hukum Rasulullah. Semua orang ini di bawah hukum agama, hukum Allah. Tak ada yang mengatakan yang ada di atasnya. Dan hukum Allah mesti berlaku bagi semua orang. Nabi tahu itu. Jangan sampai hukum Allah ini, peraturan ini hanya, bahasa kami dahulu namanya, tajam ke bawah, tumpul ke atas. Jangan. Undang-undang jangan tajam ke bawah, tumpul ke atas. Maknanya kalau kepada melibatkan orang-orang kecil, tajam. Kena. Maklum rakyat kecil. Tapi kalau melibatkan orang besar, tumpul. Undang-undang semua tak laku.
Itu namanya undang-undang tajam ke bawah, tumpul ke atas. Apa jawab Nabi? Ya Usamah, atas fa'u fi haddin min hududillah. Hai Usamah, beraninya engkau minta pertolonganku untuk aku bebaskan seseorang yang melanggar hukum Allah. Siapa engkau? Berani-beraninya engkau minta pada aku untuk aku bebaskan orang yang melanggar hukum Allah agar dibebaskan. Marah sungguh Nabi. Ya, Usamah makin takut lah. Ini namanya asyiddah, tegas dan keras. Mana-mana perbuatan yang menyalahi agama. Tolak, tak ada tolak ansur. Siapapun orangnya. Tuma koma fahtatoba. Dalam kedua Nabi pun bersarahlah berpidato, menyampaikan ucapannya di hadapan orang ramai. Ucapannya sangat terkenal. Nabi setelah memuji Allah, baginda bersabda, Innama ahlakal ladina min qablikum. Sesungguhnya hancur dan binasanya kaum orang-orang sebelum kamu. Orang-orang sebelum kamu dahulu hancur. Annahum kanu idza saraqa fihim syarif tarakuhu. Disebabkan oleh kerana apabila orang-orang besar daripada mereka, bahasa sekarang apa? Orang-orang kayangan daripada mereka mencuri, melakukan kesalahan, melanggar undang-undang, tarukuhu, mereka lepaskan. Wa idza saraqa fihim ad-dha'if aqamu 'alaihi al-had. Tapi apabila yang melakukan jenayah, mencuri kesalahan itu orang-orang yang kecil, dhaif, lemah, orang bawah, golongan marhain, aqamu 'alaihi al-had. Mereka laksanakan hukuman sekeras-kerasnya. Tengok. Nabi cukup tegas. Kamu tahu tak? Bangsa-bangsa yang dahulu dihancurkan oleh Allah itu salah satu kuncinya ialah bila yang melakukan kesalahan, jenayah, undang-undang itu orang-orang besar, mereka lepaskan. Tapi bila yang melakukan kesalahan-kesalahan itu orang kecil, mereka laksanakan hukuman. Itu punca orang dahulu dihancurkan. Wa'imullah. Demi Allah. Nabi bersumpah. Demi Allah. Dalam matan yang lain, Nabi bersumpah. Walladhi nafsi biyadih. Demi zat yang jiwaku berada di genggamannya. Mana demi Allah lah. Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Demi Allah, jika sekiranya andai kata Fatimah anak perempuan Muhammad, mana anakku sendiri. Demi Allah, jika Fatimah anakku sendiri, darah daging sendiri yang aku cintai, dia yang mencuri, dia yang melanggar undang-undang, laqata'tu yadaha. Aku sendiri yang akan mengerat tangannya. Masya Allah, tegasnya Rasulullah. Kalau kita baca hadis ini saja, seakan Nabi ini orang yang sangat bengis, keras. Kalaulah baca satu hadis ini saja. Nabi memang keras, tapi keras terhadap al-kuffar. Sama ada kufar itu mana orang kafir atau perbuatan yang menyalahi hukum Allah. Bab dosa mana boleh tolak ansur. Bab keadilan mana boleh tolak ansur. Disalah dihukum dah. Itulah namanya asyiddah. Namanya asyiddah. Semua terdiam. Usamah bin Zaid lagi ketakutan. Masya Allah, rupanya Nabi sangat tegas. Kenapalah aku mau pula lah untuk menjadi orang tengah, minta jasa baik Nabi untuk melepaskan perempuan makhzumah yang mencuri daripada hukuman. Malu aku, takut tu sama.
Nabi mengatakan jangankan orang lain, kalau darah daging sendiri yang mencuri, dia sendiri akan kerat tangannya. Itu namanya asyida. Jadi bila dia kerat, begitulah Islam. Itu yang dicontohkan oleh Nabi dan itu yang wajib diikuti oleh umatnya jika ia mengakui sebagai pengikut Nabi. Jangan bab agama, bab syariah, bab hukum Allah, sekejap boleh, sekejap tak boleh. Kalau rasa-rasa benda itu menguntungkan kita, kita kata boleh. Kalau rasa-rasa merugikan kita, kita kata haram. Di mana asyidaknya? Inilah jamaah sekalian. Tiap tahun kita memperingati, menzahirkan cinta Nabi, cinta bentang sepanduk selebar jalan raya. Bayangkan. Apa benar pengakuan kita yang kita cinta Nabi dengan kita zahirkan seperti itu? Nabi menerima begitu sahaja? Tentu tidak. Nabi perlu bukti. Buktinya ya ini. Tengok air Nabi tegas nih. Wih, yang tegas. Tapi tengok dalam kisah lain, dalam hadis Bukhari. Dari Abu Qutadah Al-Haris. Baginda bersabda, "Inni la'akumu ila sholati." Sesungguhnya aku setiap kali ingin solat, setiap kali aku ingin berdiri nak solat, nak sembahyang, ana uridu an utawwila fiha. Aku ingin sekali memperpanjang solatku. Berdirinya lama, bacaannya panjang, rukuknya lama, sujudnya lama. Ialah solat bermukhatabah dengan Allah, takkan cepat-cepat. Itu keinginan aku, kata Rasulullah, setiap kali aku nak solat. Ingin lama-lama. Tapi suatu hari, fa'asma'u buka asobi. Masa solat, aku dengar ada baby menangis di belakang. Tengah solat jadi imam, aku dengar baby menangis di belakang. Fa'atajawazu fi solati. Dalam hatiku, aku nak sangat solat ni lama-lama. Karena bermukhotobah, berdialog dengan Allah. Tapi sayang sama, ada baby menangis pula. Kasihan orang tuanya. Jika lama sangat, baby itu akan kasihan. Tak ada orang cepat menolongnya. Fa'atajawazu an solati. Lalu akhirnya aku lajukanlah. Aku pendekkanlah solatku. Karohiyatan an asyukku ala ummihi. Karena aku tak mau menyusahkan ibunya. Tengok lembutnya Nabi. Jadi bila tengok yang macam ini, lembutnya lah Nabi ini sifat. Betapa tinggi itulah ansurnya. Solat yang dia ingin panjang-panjang pun akhirnya dipendekkan. Karena kasihan pada ibu yang jamaah di belakangnya oleh sebab anak yang menangis. Coba ada yang Pak Imam berpikir begitu. Sekarang mungkin kalau ada bayi menangis masa solat, baru dapat satu orang sudah menangis, solat pula 4 rakaat, habis solat mungkin terus, bukan Pak Imam aja, mungkin jamaah pun tengok pada orang tuanya. Semuanya, jagalah budak itu, lain kali jangan bawa. Mungkin. Tapi bapak itu yang diajak oleh Nabi. Tidak. Nabi malah kasihan, tak apalah aku lajukan biar cepat ditolong. Tengok bagaimana lembutnya sayang Rasul. Tapi dalam hadis tadi, bagaimana keras dan tegasnya Nabi. Jadi Nabi tahu bila tegas, bila lemah lembut. Dan semuanya ada pada tempat masing-masing. Itu Rasulullah. Dan pengikutnya wajib punya sifat seperti itu. Asyidah nanti contohnya kemudian. Sebab kalau Allah kata, pengikut Muhammad SAW itu orang yang tegas kepada kekufuran, lemah lembut sama mereka, ya maknanya mereka mesti dah dapat contoh daripada Rasulullah. Betulkah Muhammad Rasulullah itu punya sifat seperti itu? Kan gitu kan. Kalau Nabi tak punya sifat seperti itu, kita pula disuruh macam itu, macam mana? Sebab itu saya sampaikan dahulu, itulah Nabi kita.
Satu aja contohnya, banyak contoh, tapi saya sampai satu mudah hilang. Bila baca hadis pertama, ya Allah tegasnya lah. Jangankan orang. Mana tak ada can jawab sekalian pada zaman Nabi, orang itu dilepas dari hukuman kalau salah, tak ada. Tak adalah orang kalau buat dosa Nabi lepaskan, tak ada. Nabi ini tegas. Tapi Nabi juga seorang yang sangat kasih sayang. Tapi Nabi orang yang bijak. Bila, di mana, kepada siapa, Nabi mesti bertegas. Bila, di mana, kepada siapa, Nabi mesti berlemah lembut. Itu yang perlu dicontoh. Tidak boleh orang tegas dalam semua hal. Tak boleh. Dan juga tidak boleh orang lemah lembut pada semua perkara dan kepada semua orang. Tak boleh juga. Lebih parah lagi, lebih teruk. Tegas pada sesuatu yang tidak menguntungkan dirinya. Lembut. Banyak tolak ansur. Bila benda itu menguntungkan dirinya. Inilah memang jauh daripada ajaran Nabi. Kalaulah itu ada dalam diri kita, sepatutnya kita malu mendahirkan kami cinta engkau ya Rasul, kami engkau kekasih. Rasanya malu sekali. Bagaimana kita mengaku sebagai kekasih, tapi perbuatan kita sering melukai kekasihnya. Kalau perbuatan kita itu mana kita melukai, menyakiti hati Rasulullah. Mana mungkin orang yang mencintai Rasulullah itu menyakiti hati baginda. Inilah satu pengajaran bagi saya sangat penting bagi kita untuk kita amalkan hari ini. Karena nampaknya perkara ini akhir-akhir ini semakin luntur. Sebab itu bagi kita kena tahu, wajib tahu. Paling tidak bila kita tahu, kita tidak akan terikut-ikut dengan perbuatan orang di luar sana yang salah. Paling tidak kita tidak terikut-ikut. Karena kita sudah ada pegangan. Memang nak memahamkan semua orang susah. Apalagi kalau memang susah nak belajar. Memang susah. Tapi paling tidak kita mesti punya pegangan untuk kita jangan pegang masing-masing. Itu paling tidak. Sehingga kita tidak mudah terikut-ikut dengan apa yang orang ramai lakukan jika ianya salah. Jadi tak mudah terikut orang ramai. Karena kita tahu benda itu tak betul. Karena kita sudah ada pegangan. Itu jemaah sekalian. Mudah-mudahan sebagian yang telah kita pelajari malam ini tentang ayat surah Al-Fath, ayat 29 ini, selebihnya insya Allah kita akan pelajari pada masa hadapan dia di sini Allah. Karena ini penting. Bagi saya sangat-sangat penting. Agar kita, khasnya zaman sekarang, ya, fenomena akhir inilah, kita mesti punya pegangan yang boleh dipertanggungjawabkan. Paling tidak menjaga demi diri kita. Paling tidak. Kenapa? Karena nanti di akhirat nanti, Allah pertanggungjawabkan amal kita. Nafsi-nafsi. Bukan gotong royong. Bermaksudnya, walaupun orang itu melakukan dosa di dunia itu saya berjamaah, katalah, tapi nanti pertanggungjawabannya di akhirat itu nafsi-nafsi, bukan berjamaah. Di dunia mungkin berjamaah melakukan kesalahan, tapi di akhirat pertanggungjawabannya seorang-seorang. Ini yang perlu kita benar-benar waspadai dan kita ambil berat. Jamaah di mana sekalian, untuk malam hari itu saja saya sampaikan. Yang benar pada Allah jua, yang silap kelemahan saya sendiri.
Dan Allah sentiasa memaafkan, mengampunkan dosa kita dan membimbing kita ke jalan yang betul. Agar Allah berikan kita kekuatan untuk tetap mampu berpegang kepada kebenaran seberat apapun, sesusah apapun. Yang Nabi ibaratkan memegang bara api itulah. Hendaklah kita istiqomah memegang kebenaran yang itu macam kita mesti istiqomah dan sabar memegang bara api. Tangan memang terbakar, tapi nak buang sayang. Ya biarlah tangan terbakar daripada kita kehilangannya. Memang risikonya tidak ringan berpegang kepada kebenaran karena mungkin kita tak disukai orang. Tapi itulah namanya ujian beragama. Mudah-mudahan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebih yang mau dimaafkan. Tutup dengan bacaan tasbih farah dan surah Wal Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.